Bro, jaga-jaga juga. Bun, okey. Bun, malam ini apa acara kita, Bun? Acara kita menyambut ulang tahun kedua Persatuan YouTuber Sarawak yang penuh gilang gemilang. Semuanya berjalan lancar. Mantap. Mantap. Sekejap. Oh. Kita cuba ya satu-satu. Ini dulu kita cuba. Popiah durian. This is first time, What your English? What your English? This is first time I eat the popiah durian. Before this, today is will be try. This is, I forget the name, but just remember the stuff as the name. I forgot. No, I forgot. I forgot to ask the name. Guys, terbalik deh. Okey. Very nice. Apa kau makan hari ini, bro? But macam sedap saja. This item I eat very delicious. Wait, itu tempe bakar. Astaga. Ini bunyi otomatik. Ini bunyi. Ini gadis saja. Tidak keras tu. Oh, gadis. Jangan makan ini sudah. Tidak. Itu Salah makan. Aku makan yang bulat tu. Dia makan tu biji hitam. Gadis sih kan. Saya pun sangat dimakan tu. Kenapa? Lain kali, okey, ini trending sekarang. Ini trending sekarang di mana-mana hotel kan, dia ada pakai. Kadang-kadang. Tapi boleh makan lah? Tidak. Dia kalau masak boleh lah. Dia kacang hitam ini. Kacang hitam kan? Kadang-kadang saya pakai kacang hijau. Kadang-kadang saya pakai kacang merah. Jadi ini hitam tidak boleh makan. Makan otomatis. Tidak makan. Masuk mulut sudah tadi. Ini okey, makan kok. Tidak boleh makan tu. Guys. Guys. Oh, habis dia punya. Tak apalah. Jangan lupa subscribe ya. Subscribe ya. Ini boleh makan lah? Boleh. Oh, boleh. Yang lain boleh tu. Hitam tu jangan. Selin. Tidak, kami di Eastwood Valley Golf Club. Bro. Malu ya lu. Celaka otomatis. Saya ingat ini video sampai seumur hidup, bro. Berapa lama kan? At least kau tahu. Janji bukan racun lah. Oh, bukan. Kacang boleh tu. Cuma dia mantap, ah. Okay, we try this. Oh, this one nice. What the name this? Seafood curry. Seafood. Curry. Curry. What this? Gold lah. Itu gold. Gold. Gold sheet. Can I eat gold? Yes. Oh. So nice. Nanti saya cerita kamu apa yang lucu, ah. Oh, nice. Ada rasa buah markisa? Ya. Guys. Kalau saya tidak sedap, kau pun makan tu kan? Tidak. Sebab saya nampak di piring sana, semua kena tinggal bah yang hitam. Oh, I'm so sorry, my friend. Okay. Just prank. Okay, begini, Bang. Begini. Tapi tomatik sana banyak makanan. Kami, okay, kami kena hidang di hotel ni, nah. Okay. Okay, kamu nampak dia punya menu? Saya sudah makan tu popia, popia tadi, bah. Popia apa itu? Ni nah. Popia durian. I already eat this. I wrong. I wrong. I already eat this. Guys. What the name this, friend? Si brother. Huh? Black beans. Dry black bean. Huh? Dry. Dry. Dry, dry, dry black beans. This need to boil first and then only cook it. Yeah, need to boil first. Yeah, cook. And then I try this, the last. Guys, apa yang kami lucu ni, guys, begini. This just the, what the call, just hiasan. Garnishing. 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 This black is garnishing, but I already eat this. Begini, guys, begini, saya kasih terang kamu. Waktu belum makan begini, okay. Sekali kawan saya ini, dia pergi makan, dia kasih duluan makan di kacang hitam, guys. Itu kacang hitam bukan untuk dimakan. Hiasan saja. Hiasan saja. Patutlah lain. Dia hiasan saja ni, anu, yang hitam ni. Rasa dia macam wasabi. Jadi, ini kawan saya, dia pergi makan tu, nah, hancur sudah, guys, dia punya. Kau gigit hancur kah? Kau gigit hancur kah? Hancur. Hah? Hancur. Yang lain saya ada telan, macam wasabi. Oh, warna hijau kan? Rasa dia macam wasabi. Tapi kau boleh kasih hancur, oh. Itulah tadi saya bilang, kenapa ini? Why alanut tu? Saya pun hampir makan, guys. Ya, hiasan saja ni, ini nah. Tapi kawan saya. Laka betul. Hampir separuh sudah dia makan. Bro, jarang bisa makan di hotel, bro. Hiasan pun dia makan. Jalan sudah? Jalan sudah kah? Ada YB sudah kah? Tidak. Entah. Sudah. Pelan-pelan lah. Ya, dulu, dulu. Nak, kejap, anu ni. Jalan sama-sama YB. Betul lah. Jap lah, kita kasih habis dulu ni. Sayang. Ini chef dia, nombor satu orang Sabah, nombor dua orang Sabah. Oh. Chef, this chef? I'm number one here lah. Oh. Sabah di mana? Number, ah? And interested. Orang KK lah. Orang KK. Yang second chef tu orang Keningau. Oh. Apa bah tu? Interested apa? Executive chef. No, interested. Macam saya, wow. Interesting. Interesting. Wow. Interesting. Oh. Ya, ada video saja. Tapi kawan-kawan, patutlah kau paham tu alanut, kan? Jadi, kawan-kawan, jadi ini pengalaman yang tidak dapat saya lupakan. Dia makan tu hiasan, guys, tu nah. Ini kalau kamu nampak lain kali macam ini, macam ini tai kambing, kambing kan, jangan kamu makan. Hiasan saja. Ikan tuna bah ini, bro. Mana? Tiada air kita, aku cekik sudah saya. Sudah apa? Pasti mah tu. Jadi kawan siapa yang makan tu yang biji hitam? Celaka betul, geng. Malu saya, geng. Saya termakan yang hitam tu, hiasan tu. Belum, Bang. Masih jarang tu lah tu. Tina, ada air bah sini? Mana? Apa tu? Tanya dulu lah, boleh minum ke tidak? Nggak tahu. Boleh minum kan ni air ni? Jakun bah kami ni, guys. Apa ni dia? Boleh minum tak? Rasa boleh, oh. Tapi kenapa macam di makmal? Tengok, ada limau, ada limau. Nah, ni, ni. Ada limau. Macam tabung uji pula. Jadi guys, astaga, yang Mirinda saja pula ini. Jadi ini minuman dia, guys. Siapa mau minum, cabut saja. Ya, di Miri. Berapa sudah habis? Tiga. Tiga. Ini boleh kasih balik sana tu. Oh, tengok ini kosong bah. Dia kasih terbalik begini nah. Ya, dia kasih terbalik. Jomlah. Lain dengan orang kampung ni, guys. Kalau saya kasih habis ni. Kamu beli makan ya.